Umkhuseli woluntu uthi uyavuya nanjengoko kukho imigaqo efuneka ilandelwe phambi kokuba kususwe iintloko zamaziko eCHAPTER 9. Ipalamente igunyazise lemigaqo kule vek'iphelileyo, kwaye ithi izakuyisebenzisa lemigaqo ukususa umkhuseli woluntu uAdvocate Busisiwe Mkhwebane esihlalweni. Advocate Mkhwebane ubambe inkomfa kunye nentatheli yokugqibela kulo nyaka enika ingxelo ngophando lwakhe kuzokudinga kangoku. Umkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane uthi usazinikele ekuncedeni abemi beli lizwe nangona kusekho ilifu phezu kwakhe lokususwa kwakhe esihlalweni. I-DA izame amatyela liqela ukususa lo mkhuseli woluntu ngelithi akakulungelanga ukuba kwesi sihlalo. Kodwa uAdvocate Mkhwebane umile kwelokuba ngokomgaqo siseko ayikho inkqubo ebhaliweyo yokumsusa. Kule vek'iphelileyo ipalamente igunyazise imigaqo ekufuneka ilandelwe xa kususwa iintloko zamaziko eCHAPTER 9. That's a good process which they are following because the Constitution was not giving details on how this matter should be implemented. Umbhexeshi wepalamente unkosikazi Thandi Modise uza kuqwalasela isicelo se-DA aqulunqe inkqubo yokuthatha inyathelo lokuvakalisa ukungamthembi umkhuseli woluntu. Unfortunately, some of the matters which they are referring to are still matters which are before court. Ephendula ngophando lwakhe lwebhanka ye-VBS uAdvocate Mkhwebane uthi kunzima ukufumana uncedo kwibhanka yele nguvimba. Umkhuseli woluntu ukhuphe ingxelo ezili-13 ezimalunga nemiba eliqela neziquka ukuqeshwa kwabantu kungalandelwanga migaqo, ukusokola kwabantu ukufumana izindlu ze-RDP kwaneengxaki zoluntu oluphila kwiindawo ezinemigodi. Ukwaphawule nangomba wokuhamba kwesekela lakhe umnumzana Kevin Malunga ohambe kule veki, uthe iofisi yakhe iza kwamkela nabani na oza kungena ezihlangwini zakhe.